Убаастабыллаах талыы-талба Таатта улууһун олохтоохторо, кулун тутар 19 хүрбэ үс күннэригэр Таатта улууһун нэһилиэктэрин олохтоохторугар анаан Правовой центр недвижимости ипотека нэдиэлэтэ диэн хамсаабат баай дьаармакатын тэрийэр. Бу күннэргэ эһиэхэ анаан босхо консультациялар буолуохтара. Ону сэргэ маннайгы төлөбүрэ суох хамсаабат баайаларга заявкалар хомуллуохтара. Анал программанан 75 саастарыгар диэри үлэлээбэт пенсионердар заявка биэриэххитин сөп. Доступное жилье 2018 программа чэрчитинэн баар буолуохтара Бөҕөн сир учаастага, 14 толору хааччыллыылаах чааһынай дьиэ, саҥа тутууларга 18 квартира уонна иккис рынокка 23 квартира. Бу программаҕа киирэргэ эһиилтэн икки эрэ докумуон ирдэнэр: паспорт уонна доходу туһалыыр документ. Ипотека нэдиэлэтэ тэрээһиҥҥэ кулун тутар 19 23 күнүгэр Ытык Күөл дьаһалтатын актовай залыгар, 23 күнүгэр Уус Таатта, Хүрбэгирискэ Чөркөөх, Хүрбэккискэ Баайаҕа администрациятын дьиэлэригэр барыгытын күүтэбит.